L'ocarina de pluie de Lua. Le soleil brille fort sur la forêt brésilienne. Les feuilles pendent, fatiguées. Lua, pieds nus sur la terre chaude, cherche un peu d'ombre. Elle soupire. Il fait trop chaud pour jouer aujourd'hui. En rentrant à la cabane, Lua s'ennuie. Elle fouille dans le vieux coffre en bois de sa grand-mère et y découvre un petit objet enveloppé dans un tissu. Un ocarina couleur terre, décoré de gouttes d'eau sculptées. Lua porte l'ocarina à sa bouche et souffle doucement. Une note ronde et claire s'échappe, et soudain, une petite goutte tombe sur son nez, puis 2, puis 10. La pluie commence à tomber doucement. Cette pluie est étrange. Elle scintille au soleil, elle sent la mangue sucrée et elle fait danser les feuilles. Lua lève les bras et rit. C'est une pluie enchantée. Une petite fougère à côté de Lua commence à s'allonger, encore et encore, jusqu'à devenir un arbre géant. Lua recule, les yeux brillants. Waouh! Un toucan aux plumes multicolores descend d'une branche et regarde Lua jouer. Il penche la tête, curieux. Lua rit. Tu veux écouter de plus près? Je vais t'appeler Coco. En continuant de jouer, Lua voit les lianes se mettre à pousser et onduler, comme si elles dansaient. L'une d'elles se plie doucement pour l'aider à grimper. Autour d'elle, des fleurs poussent en spirale grandes comme des parasols. Une d'entre elles s'ouvre avec un pop, laissant sortir une douce lumière rose. Lua grimpe dans la grande fleur et s'y installe comme dans un lit moelleux. Elle s'y sent bien, entourée de pétales tièdes. Coco se niche près d'elle. Une grenouille coasse doucement. Un singe tape sur un tronc comme un tambour. Tous les animaux semblent vouloir faire partie de la musique de l'ocarina. Sous une feuille géante, Lua découvre un petit paresseux tout mouillé. Il cligne lentement des yeux. Elle le prend contre elle, le sèche avec une grande feuille et l'appelle Bibo. Mais bientôt, les plantes deviennent si grandes qu'on ne voit plus le ciel. Des racines sortent du sol. La jungle semble vouloir avaler la cabane. Lua commence à s'inquiéter. Lua ne reconnaît plus rien. Le sentier vers la rivière a disparu. Elle grimpe sur une liane pour voir plus loin, mais tout est vert, immense, étouffant. Elle est perdue. Elle essaie de jouer une mélodie pour arrêter la pluie. Mais l'ocarina émet des sons étranges, grinçants. « Qu'est-ce qui se passe ?» demande-t-elle, les larmes aux yeux. Lua grimpe en haut d'un arbre énorme et crie aussi fort qu'elle peut. « Ma main vaut, aide-moi !» Sa voix se perd dans les feuillages, mais quelqu'un l'entend. La vieille grand-mère arrive, guidée par le chant de la jungle. Elle prend doucement Lua dans ses bras et lui caresse les cheveux. « Tu as joué sans écouter ton cœur, ma petite étoile. » Maminvo lui explique que la vraie magie vient de l'intention. Si tu veux que la jungle t'écoute, tu dois jouer pour elle, pas juste pour t'amuser. Lua ferme les yeux, pense à tous les êtres vivants autour d'elle, à la pluie douce, aux fleurs, aux animaux. Elle joue une nouvelle mélodie, calme, pleine d'amour. La pluie s'arrête. Les plantes géantes reprennent leur taille normale. La lumière revient. Des papillons volent dans les airs et l'arc-en-ciel traverse le ciel. Lua comprend qu'elle est devenue une gardienne de la jungle. Elle promet de ne jouer de l'ocarina magique qu'en cas de besoin pour faire pousser la vie avec douceur. Coco et Bibo sont toujours à ses côtés.